Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim isei diu chu ile chomcha ahin, sum ngaichatna a dim meithainu thusim, chihna thusim chomcha ahi, ana ngaikhom u hite. Aji umtah lou jeh a khosa lungset umtah a meithainu khat hin genthei tah in acha mi gup chu ahin boipi in, amanu hi second hand itiu von ho khu ajoh a kihinso maimai ahiuve. Genthei hijongleu amanu hin kitah tah in Pathen in ajabol in, hop som jong kitup tah in apen, achate jong angailut jeh in, metui mo anehsah nompon, sa le nga in bou ahin vah len in, akitah jeh in jou le nal a sum lo ding jong anompon ahi. Genthei tah a akimanchah u chu amanu hin alungnoppi thei jipon. Ajeh chu insunga koi ding thil le lo alam nom lheh in, alamna dinga sum tampi angaichat jeh chu ahen, hijeh chun sum hattah a ahin lo tah jeh in, sum ngailutnan hinkho ana mang tan ahi. Hijeh chun amanu lunggel chu ani anin ahung kikhel jing tan. Miho houin kai a acheu jongle von hoi von pha kanei poi tin, houin kai louvin aum jitan, kikhopna kin le dong aum jongle meithai ho koiman ahepha poi tin, mi lah a jong alhadoh ji tapon ahi. Hinla inchen ding anop val jeh chun, jingpi matah in avaikun jin, khojin jou lam le in ahung lhung bep jin ahi. Tilah chun Pathen ni le houin kai hijongle Pathen ni anit in kicholdo nan anei jin, hinla genthei tah a sum hol a achate avahtoh inchen semkop ahi jeh chun hapta khat sung ni gup seh seh sum ahol chu lhing asa thei tapon. Pathen ni le kichol a ama um chu akigel gel le phat pamai asa tan, hijeh chun Pathen ni jongle sum hol ding lunggel ana hin nei tan ahi. Ama lunggel chu Pathen ni ahi tia houin la kikai dehlou, mi lah a la kilha dehlou, mohseh a Pathen ni kinit hi adih thei poi. Hiche sang chun sum lona nei leng kei dingin sum mu bena jong hintin, themkhat kining lhing jep inte tia ana gel ahin, hijeh chun Pathen ni jengin jong kichol talouvin sum ahin lo, ahin lo pan tan ahi. Phat ahung chalin Pathen ni jenga jong sum alo vang chun alungkim thei deh tapon ahi. Ibola sum kilhahsam teitei ahi de o, tia agel laijin asum mu hop som lah a hop khat mu theina pi chunga pa dinga akatdoh hop som sum chu ahin it tan. Soma khat pi sangin hiche khuche a kimang le sum chena hi lhomdom inte, kimanchah ol jep inte tin, tila hop som pi thanom nu chun hop som pi ahin nga tan. Hichea apeh ding ho chu insung kimanchah nan joh ahin nei tan. Bible a meithainu sum tua kon akihilna chu tun vang asumil tan. Soma khat pi chu apum ngah jeng tan ahi. Pathen ni jenga jong sum alo a, soma khat jeng jong apeh talou vangin a inchen neo khat in jong akhangtou deh tapon. Akigel, akigel le achate butui metui a avah jeh a sum tampi lut ahi dan chu ahin geldoh kit tan. Hijeh chun achate sa le nga bouva avah chu angahsah in, thinglhang anche me ho chu manlhom chachan achon anehsah ji tan. Aneo uva kipat butui metui hin ne a hung lolkon gam u ahi tah jeh chun, aneo u khat phot lou chang louva kingahsah a, me dang kinehsah jeng chu achate dingin ahi thei pon. Anche me adu lou jeh un amaho bu le me ding chu voh konga akoi ji tauvin, adu lou tah u neh sanga neh louva aum jeh u chun abang le adammo lo ji tauvin ahi. Achate butui metui anehsah talou vang chun asum lo chu iti hitam, tam lo doh lheh jongle lhing asa thei tapon. Ipi ding lom lom a sum ahol hitam kihel louvin, alo doh atam chan chun angaicha be cheh cheh jengin. insanga sang khat a lungmonna chu lah khat in jong alunglhai thei tapon. Alungthim a tahsa pumpi chu sum in alo dim mai tan ahi. Sum angaichatna kibe jing toh lhonin, von joh a sum lo chu lhing asa thei tapon. Sum tamna mun joh a kivei ding lunggel ahin nei tajin, von ajohna a sum nei khamkham a chun, dan in aphal lou, louchang number 4, kani kanja le adang danga aguh guh in ahung kivei pan tan. Dan in aphal louva kivei ahi tajeh chun sum le pai vang chu tampi amu jing tan. Sum atam mu chan chun athanom cheh cheh jingin, hijeh chun tanglou helin aguh in khamna thei suh in apang jing tan ahi. Sum tamtah amu a, nomtah a kivei laijin, dan in aphal lou, louchang apoh ho chu government sepai hon ahin mandoh tauvin. Hijeh chun lak lak man apoh khamna thei ho chu alahpeh tauvin. Thil le lo apoh ho alahpeh nungun, Central Jail jong alhut lona lai uvin. Ahung lhatdoh ding la koima aumpon, dan in akankhum phat kichai jin bou ahung doh bep in ahi. Imacha neilouva hung doh ahin, hahsa le jongle athahbeh a sum kihol thu ding chu ahi kit mai tan. Hiche thusima kon kihilna chu ipi ham tile, achan chunga kipah le lungkim lou ho chunga eisempau Pathen jong akipah deh poi ti chu ahi. Kihilna thei tah chihna thusim chomcha ingainau chan chu hitan tin, thusim dang dang jong nangah jing u hite, nabonchauvin mangpha.